Job 29. Job prononça un autre discours et dit: Qui me fera revivre les saisons d'autrefois, comme en ces jours passés où Dieu veillait sur moi, où il faisait briller sa lampe sur ma tête, et qu'avec sa lumière j'affrontais les ténèbres. Ah, si j'étais encore au jour de ma vigueur, quand ma demeure jouissait de l'intimité avec Dieu, et quand le Tout-Puissant était encore à mes côtés et mes enfants autour de moi, quand je baignais mes pieds dans le lait fermenté, et quand le roc versait pour moi des torrents d'huile. Lorsque je me rendais aux portes de la ville, quand je dressais mon siège sur la place publique, les jeunes me voyaient et ils se retiraient, les vieillards se levaient et ils restaient debout, les notables arrêtaient leurs propos et se mettaient une main sur la bouche. Les grands baissaient la voix et ils tenaient leur langue collée à leur palais. Celui qui m'écoutait me déclarait heureux, celui qui me voyait parlait de moi en bien. Car je sauvais le pauvre qui appelait à l'aide, ainsi que l'orphelin privé de tout secours. Ceux qui allaient mourir me bénissaient, et je mettais la joie dans le cœur de la veuve. J'endossais la justice, c'était mon vêtement. Ma robe et mon turban, c'était ma probité. J'étais l'œil de l'aveugle et les pieds du boiteux. Et j'étais comme un père pour ceux qui étaient pauvres. J'examinais à fond le cas des inconnus. Je brisais les mâchoires de l'homme inique, et je lui arrachais la proie d'entre les dents. Je me disais alors: je mourrai dans mon nid, j'aurai des jours nombreux comme les grains de sable. La source de l'eau vive baignera mes racines, la rosée passera la nuit sur ma ramure. Ma gloire auprès de moi se renouvellera, et, dans ma main, mon arc rajeunira. Alors on m'écoutait, attendant mon avis, et l'on faisait silence pour avoir mon conseil. Lorsque j'avais parlé, on ne discutait pas. Ma parole, sur eux, se répandait avec douceur. Et ils comptaient sur moi comme on attend la pluie. Ils ouvraient grand la bouche comme pour recueillir les ondées du printemps. Quand je leur souriais, ils n'osaient pas y croire. On ne pouvait éteindre l'éclat de mon visage. C'est moi qui choisissais la voie qu'ils devaient suivre. Je siégeais à leur tête, je trônais comme un roi au milieu de ses troupes, comme un consolateur pour les gens affligés.